Зӕй адӕмы бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕрвылбон рейды рацӕуынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Ацы хатт федтой маршрутон такситы бӕлццӕтты маскӕтӕ дарынц ӕви нӕ, уый. Ныр цалдӕр азы Бердиаты Рамиз ласы бӕлццӕтты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй маскӕтӕ дарын ӕнӕмӕнг хъӕуы. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕппынӕдзух скӕны, уымӕн ӕмӕ адӕмимӕ кусы, фӕсиды сӕм, цӕмӕй сӕ къухтӕ дӕр сӕрфой. Ну, потому что Маскӕ дарын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бӕлцӕттӕн дӕр ма балхӕнын маскӕтӕ. Адӕмимӕ кусгӕйӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, къӕрцхъус уӕвын хъӕуы. Хатгай адӕмы нӕ фӕфӕнды маскӕ скӕнын, фӕлӕ сын ӕй бамбарын кӕнын хъӕугӕ хъуыддаг кӕй у, уый. Республикӕйы Сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны фӕхъӕддыхдӕр сты санитарон домӕнтӕ, уӕлдайдӕр та бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕтты. Министерство промышленности и транспорта Республики Северная Осетия-Алания Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекци ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттимӕ иумӕ скӕнӕм рейдтӕ. Маскӕтӕ дарыны фӕтк чи халы, уыдон сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ. Ковидӕй рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый тыххӕй нӕ фӕнды республикӕйы цӕрджытӕм фӕсидын, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Ӕмӕ кӕд адӕмӕн сӕ фылдӕр дары маскӕтӕ, уӕддӕр разыны ахӕмтӕ, санитарон фӕтк чи халы. Ахӕм рейдты фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацӕуынц ӕрвылбон, маскӕтӕ дарыны фӕтк республикӕйы нырма ист нӕма рцыд. На данный момент было остановлено Ныридӕгӕн уал баурӕдтам дӕс хӕдтулгӕйы. Шофыртӕ уавӕртӕ ӕмбаргӕйӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Уавӕр хорзыл банымайӕн ис, фӕлӕ ма бакусинаг фарстатӕ дӕр чысыл не сты. Маскӕтӕ дарынц цӕрджыты 30-40%, цӕстдарӕн мадзӕлттӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕндзыстӕм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕткхалджыты нымӕц чысыл нӕу ӕмӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстдарӕн куыстуӕтты специалисттӕ, бӕлццӕттимӕ дӕр ныхас кӕнынц, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной. Гугкаты Иринӕ, Дзукъаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.